Tungo, tabuk khe kisa tung phai ko. Poila wngna nang ang wansukya, ang khe kisa misa wngna thok. O kani. Booster khnai ni. Laibani. Ang thasang kha ekdom. Nahla rini obostha tam khai khe kena iribo. Hasing tei. Hello, tisa haino hai lamsogo nok jotono ani YouTube channel o. Hinkhe chwng tabuk kisa berailairana hwnwi watwi bo kisa sari kaplabani bagwi ongkhor laijak. Oro jaga mwnai tongo, yang bo tongo. Hinkhe chwng khe wansuk laikha kisa ayango Khumulwng phasing thanglaigrana hwnwi ta. Hinkhe tabuk ayangno thang tonglaio Khumulwngo thangwi, tini roibar bwla, aboni bagwi Jirania bazar bo, Jirania bazar bar, hinkhe aro bo kisa yango hotel ni bagwi hati rok khai tubunani hwnwi tabuk thangwi tonglaikha ta chwng. Kona hati joto jaga no twi torjak, oro jaga bo naidi twi kupulung watwi phaimani aswk khe twi torkha. Bazar aswk khe kuthumya watwi ni bagwi naidi. Gari tongjana jaga se mayang tongkha. Pailaikha tabuk hinkhe Jirania bazaro. Khasing ang beng jama kok sakha ma kap. Tam beng ja. Bano hai langka tam tam jani hinwi bengwi tong. Sab puila che. Nung mo cheng bo. Kep cheng. Bo cheng wa bo. Belai bwrwi hai khe walai bo. Walai bolte bwrwi hai khe belai kok pere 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 sao. Ayos ki sim bwsai ko. Tamo tamo tamo. Asa bazar choliya tini. O kong tong. Ang oro jagani tei nimki pailiya, waisa poro paitwlangma se kwcham se phalo pura sobor, yang khe packet khe kaham, yang khe sobor, aboni bagwi tei pailiya. Hinkhe bazar bar naidi, yango saka basa bazar jomi thaya ta, tangwi hima khe watwi se kwbang hinkhe. O khaklo anroso rok aswk khe dam wngkha, thaisa se 100 taka rok, khaklo kaisa se 70 taka rok chikon tete se hinkhe pailiya ta, dam wngkha belai. Amtwi hinkhe bo ang lek chumani ono paimano, ang khe wansukha tei kisa oro jaga kwlai wngani hinwi pailaina thangma se. Omo bo oro same price no hinkhe aboni bagwi aswk pailiya ta chwng oro jaga o. Tabuk hinkhe chwng teksa side o naidaigwna, yang phasingo khe tam tam mwkhwtwng phal moso rok bo paina tongkho, hinkhe moso rok kisa nalaikha oro jaga, berma rok bo kisa nalaikha, tini aswk berma bo kwbang ongkhorya agini hai. 12 seconds later. Bag twi laikha nai, ang twi mani omo market hilika, kwba twi liya ta bag. Tungo tabuk khe kisa tung phai ko. Lengkha o bag hilika le. Hai magna roi ko. Ma twi khana la. Tabo. Twi de. Tamo. O bwskango mwkhwtwng phal tongma jaga o nahalaikha anaroso duita 90 taka khlai, hinkhe tabuk khe chwng Khumulwng thanglaigrana. Jaro paya konai, tabuk khe thang thang por thanai. Kajol ni dukan. Sob Kajol ni dukan. Oh, simple. Very famous. Oro phaimani moso paima jaga 16 taka hinwi sama si, omo je 16 taka ta moso ni dam kg. Hingke chwng bini ro 5 kg nahaka. 5 kg nahama jaga o. Ang sai maya, 60 se bwla kg. Kg 60 dan sabo bo. 60 na. Riya sama no siri, ri, siri. Bo se bejal wng tongo. Khumulwngo sok pailaikha tabuk hingke chwng. Oro jaga desi tok da phal nailaigrana. Nai ta phailai. Khaklo bo tamjani dam bai. Bo nai naimani desi tok kwrwi. Buini tok rok simi se phiyokjak. Buini tok phiyokjak tlang thalai da. Tei painai jat khe. Hingke aboni bagwi tabuk khe haino chwng lama lama kisa gurilai thanglai sinai yang twi Champaknagar twi khe. Chwng actually lai thanglai sinai tei. Phaimani bo kunu point kwrwi bwla o jwrai. Joto dam se haino phaio. Dam, dam a kong kok se town o jeswk dam aswk dam. So there is no point norok bo bazar o mane berai twi bazar khaikha amo hai da. Ke hotel ni manwi bo khaya nang bwla aboni bagwi khai pailaikha ta bazar se. Tabuk khe to yang twi guriwi chwng Champaknagar o, Champaknagar twi khe guri thanglai sinai ta. Gurikha, gurikha sal bo thanda hwnkhe bo tini. 2,000 years later. Chwng tabuk sokpailaikha, hwnkhe yango gurilaite gurilaite Champaknagaro. Champaknagarni lama omtwi hai kotor khai khika, highway swnamna nai bwla, aboni bagwi tabuk samung choli tongo. Naidi chini gari hwnkha hwnkhe harpek rwcharmang rwcharmang tamo wngwi thangkha. Hwnkhe yango lama bo kotor khlai tongo tabuk. Eternity later. Gari ni obostha tam khai kai gana ere bo. Hasing twi ar Champaknagar twi haya haya hwnma sari. Harpek khlai ses eko. Omo pura road trip. Amswk le moila gan hwnwi uansuk ya sa. Road trip thang phaimani hai tongkha naila. Oma. Buini le bwswk kuphur kuphur na de. Ehe, moila wngkha hwnwi ang uansuk ya, ang khe kisa misa wngkha. Ang khe saka, ing saka sukrujak mano moila wngkha hwnwi. Tabuk khe chwng oro bakhalaimani kisa tok paina hwnwi desi tok. Hade. Sitra kata dispano. Anto ispan tabuk tam sai tong ba aro sitra sitra hwnwi sitra hwnwi masa naithok masa nai. Ke hindi. It's very nice. Ma. Tok bwswk swngnai legena. Oi, oro tok nokol se. O, twi pungkha nari pura. Twi torkha. Chik tongkha. Malik ri de. Tok get. O. Ang tongmo tabuk. Iko mo nai de. Tok ya the kosom hwnkhe si. Kofu. O kanwi. Nasinai. Polythene tong bwlwi goro daitlan. Tei o, ombai, o kosom nanai, o kosom bai. Ubo hwnkha hwnkhe kaisa chikon, kwnwi 70 kg, teksa kotor. Omo no khe, kaisa kotor, kaisa chikon naha. Twi torma mara kha nai. Yang yang pura thak thak su. Tokno hwnkha hwnkhe totra simi raitu phailaikha tei iko hwnkhe tabuk oro jaga polythene o daitu phailaikha amtwi khe. Hwnkhe chwng tabuk khe amtwi Kalinagar twi thanglainai naidi oro jaga twi tormani mar wngsuka bui oro jaga aa rok rom tonglaio twi torsuka torsuka. Hainsi oro jaga flood rok wngphu ta agi. Ang khe to waisa phano nukya kho oro flood wngmani rok. Tini no first time ang yang twi phaimani nukha. Oro jaga twi rok kwbangma wngwi tongkha pura pukhri nodi hai se wng thangsio. Hinkhe baksa to aa romlaio, aa rok bo kusumani tonglaibaio kotor kotor rok. Bui ayang phasingo teibo aa rok romlaijak. Hinkhe yang twi naidi twi se ongkhor tongsio pukhri se baiwi twi lama bai sokpai tongphaisio, hwnkhe buini aa rok jotono lai thangbai kwrana. Aswk khe twi torkha oro jaga rogo mar wngsuka. Oro thas wngkha ekdom. Nala, o bwsang jora wng tongkha le. Aa romlaiman naigre. O ma, o ma, twi torsuka. Aa rom tongo, abo kwbang kwbang man. Bai kuyam torman naigre. Jaga yang ba ko kotor kotor. Hano. Aa naigre. Iko. Twi torman. Sokpaikha chwng Khumsarik hotel o onek din pore sokpaimani. Bazar hati khaimani tabuk tikhlai rwbaigrana. Tabuk hwnkhe Khumsarik hotel o ya jaga no naidi. Doctor rok bo phaikha, clinic bo tongo iko jaga. Je yang area ni borok rok tabuk tei hachal thang nangniya oro naijak phaimankha. O jaga doctor naio tabuk. Tong twi ha de bo torkha. O, eko. Omo hwnkha hwnkhe obo no bridge ni twi eko. Tor thang le. 12 seconds later. Naya kunui phaikha tak no. Je tabuk khe ang kisa Ontu dan dogano hapgana nail polish kisa paigra. Sky blue color paina muchungmani aboni bai tak paina thangwi tongo. Nail polish bo phuljaknai kwrwi kha, jotono rani thangbaikha hinwi oro jaga hapaimani ang Ontu dan dogano. Hwnkhe bini oro hapaimani nail polish kaisa sky blue color nai tongo do ang, kisa amtwi hai phulna muchungwi tongo ta, hwnkhe naituk tongo ta bo amtwi hai twmano hwnwi. Hinkhe oro omo hai mankha, hai phano omo phulnaimani kisa cha kisa naithokya. Hinkhe ang kwchak bai omo green color o nai paikha ta. Hinkhe tabuk khe ang nogo thangsinai, jotono kam paiya khwnkha, tabuk khe nogo thangwi tongo. Tabuk nogo sokpaikha, nahadi kolomtwi, kolomtwi bangkha him phaimani. Hinkhe tini bagwi aswkno norok bai teisa ang next vlog o malaisinai, tabuk ang kisa fresh rok wng paigana. So bye, tata.